turi umuryango w'imwemu wunzwe n'isezerano kugira ngo twifuze kandi dukurikirane kunengeserezwa n'Imana mu butatu kubw'impinduka irama kubw'icubahiro c'Imana arico munezero wacu muri Kristo Yesu. Ndashaka kandi kubiyegereza mu biganiro vyacu vya Little Flock Burundi. Je ndabishikiriza ni Pastor Nikiza Jean Apôtre, nkaba ndi umupastori yubakanye na Ariel Nikiza, dufise abana babiri, Thais hamwe na Jewel. Igituma ndabivuze uko no kubera tugiye kumara ama episode 10 turi mu gaseri gasanzwe kajanye n'abadamu n'uruhara rw'Abadamu mu kibano, mu rugo hamwe no mw'ishengero. Ni kimwe mu bibazo bikunda gutandukanya abantu. Ndamaze kubibazwa kenshi ibibazo vyinshi kubijanye n'uruhara rw'umudamu mu rugo, mu kibano canke mw'ishengero, ico yemererwa n'ijambo ry'Imana gukora canke kuba n'ibindi bitandukanye. Nashaka ndabiyegereze kugira ngo tubane hamwe, kandi mukaba mufise n'ibibazo muzovyandika muri hajya munsi muri comments kugira ngo nshobore kuzoshobora kuvyishura mu biganiro bizogenda bikurikira, ibiganiro 10 bizoba bigize agaseri kacu kajanye n'uruhara rw'Abadamu haba mu kibano haba mu rugo canke mw'ishengero. Uno munsi nashaka mvuge kimwe mu bintu bikunda kuvugwa cyane kandi atari byo. Abantu batari bakenyi bibaza yuko ikiganiro kijanye n'umudamu kugira uburenganzira bungana n'umugabo, kwico kiganiro kiri influence na mouvement ya Féminisme. Ni kenshi umuntu avuze ko yizera ko umugore afise uburenganzira bungana n'umugabo, haba mu kibano haba mu buzi canke mw'ishengero, biba vyoroshe bati uyu muntu vy'ukuri ntari mu ijambo ry'Imana ariko ararobogwa n'ivyumviro vy'isi vyitwa le féminisme. Uno munsi turavuga kuri le féminisme, tugereze tuvuge kahise kayo, turabe nimba ikiganiro turimwo mw'ishengero kujanye n'ici jambo ry'Imana rivuga ku badamu, nimba vy'ukuri ico kiganiro kiri influence nivyo vyumviro vy'isi vya féminisme, icatanguye imbere y'ikindi kugira ngo ivyumviro bimwe bimwe atari vyo dukunda kugira vyo tube turabishira ku ruhande hakiri kare. Alors iyo tuvuze le féminisme, tuba tuvuze un mouvement igizwe n'ivyumviro hamwe n'imikorere bigamije kurondera uburinganire hagati y'umugabo n'umugore, hanyuma ubwo buringanire bukagaragarira mu vya politike, mu bijanye n'ubutunzi, mu bijanye n'uruhara mu gihugu, n'uruhara mu buzi, ku bijanye n'uburenganzira bwiwe mu bice bitandukanye bigize ubuzima. Rero iyo mouvement isa niyatanguye nko tuba tubiraba nko mu myaka ya 30, mugabo igenda iragira ivyo twita amafaze canke amacourant, amavague atatu atandukanye. Vague ya mbere y'iyo mouvement ya féminisme itangura mu myaka ya 30, kandi ico gihe ikiganiro cari gihagaze ku burenganzira bw'umudamu nk'umwene gihugu nk'abandi bose. Nibutse abantu yuko gushika nko muri iyo myaka hagati y'imyaka ya 20, 30, 40, 50 niyo myaka abanyaburaya nabo ubwabo batangura kubona ko umugore ashobora kugira uruhara mu gihugu bifatiye ku burenganzira bwa mbere busanzwe bwo gushobora gutora indongozi mu gihugu, le droit de voter. Nibutse abantu yuko iyo vague ya mbere y'uruhara rw'umudamu n'uburinganire bw'umudamu n'umugabo, iyo vague ya mbere yari igamije ibyo twita les droits civiques. Urugamba rwari ruhagaze ko umugore nawe ashobora gutora, ashobora kugira uruhara mu gihugu. Yabaye intambara ikomeye cyane kuko nko mu Bufaransa baza kwemera ko abagore bashobora gutora muri 1944. Intambara yabaye mu Bwongereza, iyo bita les suffragettes, intambara igamije hari n'amaraso yasesetse n'abadamu bapfuye n'ababashigikiye, aho urwo rugamba rwarangiye nko mu myaka ya 28 hafi 30 abagore bemereye gutorwa. Nibutse abantu yuko muri iyo myaka nyene arico gihe na Etats-Unis hariko haraba urwo rugamba bw'uko abadamu bogira uburenganzira bwo gutora mu myaka ya 1920, aho hemerewe igice gitonya c'abadamu b'abazungu bafise urukoba. Murabona bizofata imyaka kugira ngo umunyamerika Kaze atari umuzungu vya bindi vy'akaranga ashobore kugira uburenganzira bwo gutora. Rero novuga ko vague ya mbere yari ihagaze ku droits civiques, ku bijanye n'uburenganzira bw'umudamu kugira ico ashikirije nawe mwitunganya ry'igihugu biciye gusa bwa mbere mu burenganzira busanzwe bwo gushobora
gutora. Ubwo rugamba rumaze kurangira novuga ko haca hisubiriza iyindi vague ya feminisme mu myaka ya 60 na 70. Alors, iyo vague twita deuxième vague ya feminisme, deuxième courant ya feminisme yo myaka ya 60 na 70, yoyo ibigamije kurondera uburenganzira bw'umudamu mu kibano no mu rugo. Naho muri iyo myaka ya 60 ibihugu vyinshi vy'Iburaya no muri Amerika umudamu ashobora kuja mu matora agatora indongozi zimurongora, nko mu myaka ya 60 hoho nta kirahinduka kinini kubijanye n'ingene abayeho mu rugo. Arakubitwa, nico gihe batangura kumediatiza ama violence amabi akorerwa abadamu. No musi niba tubona biri muri Afrika cyane, nabo iyo ntambara abazungu barayiciye mu myaka ya 60 niho umudamu atangwa ati none vy'ukuri sifise uburenganzira bwo gushobora kugira agatongo, sifise uburenganzira bwo gushobora gukora kandi kazi atako kurera abana, mbega ndafise uburenganzira bwo kwiga amashuri nk'abandi bose bashobora kwiga, mbega gwa ruhara mu gihugu nzorugira gute nimba atamashuri mfite uburenganzira bwo kwiga nk'abandi bose. Mbega umugore ni uwo kuvyara gusa canke ni n'umugore nka identite. Muribuka Simone de Beauvoir n'izina rizwe ku isi yose kuko yagwanye urwo rugamba mu gitabo citwa Le Deuxième Sexe. N'utaragisoma arazi itandukaniro ry'iyo mouvement, bavuga bati imbere yuko ntimumbore gusa nk'umumama vyara abana, mumbone nk'umudamu. Atari itandura hagati yo kuba umuvyeyi ariko ararera abana na identity jewe nk'umudamu nk'umugore. Ico gihe Simone de Beauvoir mu gitabo ciwe n'ingene yateye muri mouvement ya feminisme ni ibintu bizwi ku isi yose, ariko biza gutanga inkurikizi yuko umugore ashobora gukora akazi karenze ako mu rugo, agashobora kugira agashahara kiwe, agashobora kuguruza compte bancaire yiwe, agashobora kuronka agatongo kiwe, agashobora kuronka ibintu kanaka nawe yitirirwa mu rugo no mu kibano akubahwa. Iyo yabaye intambara yabaye imyaka 60 na 70. Ariko iyo tuvuze feminisme abantu benshi baca babona kumbure la troisième vague yo myaka ya 90 muri kahise bazi nka troisième vague ya feminisme. Iyo vague itangwa mu myaka ya 90. Igihe vague ya mbere mu myaka ya 30 intambara ibigamije guhereza uburenganzira umugore mu gihugu, igihe intambara yo muri deuxième vague ya feminisme igamije kugwanya ibyo twita le patriarcat, ukwiganza k'umugabo mu rugo no mu kibano, intambara yo muri troisième vague myaka ya 90 igamije ibyo twita les libertés individuelles, kwishira n'ukwizana k'umudamu. Kumbure ni muri iyo troisième vague yo kuva mu myaka ya 90 aho le feminisme novuga ntiyashikiye ama extreme atandukanye. Gushika muri vague zibiri za mbere ivyo bariko baragwanira uburenganzira abatari bakeye n'abatemera uruhara rw'umugore mu vyo nzohava mbandanya shikiza mu biganiro biri imbere, bafise abadamu baja kubuzi, bafise abadamu bashobora kuja mu matora bagatora, bafise abadamu bashobora kwiga ico bifuza muri kaminuza. Ariko suko vyamye rero movement ya feminisme si ikintu gusa kibi, ni n'urugamba rwashoboje abadamu novuga ni kwiganzura ubugizi bwa nabi bufitiye kukononekara kw'igitsina gabo, kononekara kononwa n'icaha kw'igitsina gabo. Ariko mu myaka ya 90 novuga yuko le feminisme ica ishikira novuga ni ayandi ma proportion, ica ije ku yandi ma extreme, kuko ahanini le mouvement ya feminisme mu myaka ya 90 ifatiye kuvyo twita les libertés individuelles, ukwishira n'ukwizana k'umugore. Hano rero niho hacatangura kujamwo ibijanye n'uburenganzira bwo gushobora kugira kwi-exprima sexuellement nk'uko umuntu avyumva. Niho hatangura kumbure ikwiragizwa ry'ivyiyumviro bijanye no guhuza ibitsina, abantu basangiye igitsina, ko ari uburenganzira bw'umudamu kubana n'uwundi mudamu, ko ari uburenganzira bw'umugabo kubana n'uwundi mugabo. Ubwo rugamba rero rwo myaka ya 90 nibwo ruhava rugashikira ama extreme tuzi uno munsi. Nibutse abantu yuko kuri deuxième vague ya feminisme hari ikintu gitonya gikora ku bijanye novuga nti n'umudamu n'umubiri wiwe. Ico gihe mu myaka ya 70 ico gihe na ba Simone de Beauvoir bavuga bati kubera ko umugore ategekwa kuvyara abana adashaka, mbega umugore arafise uburenganzira ku mubiri wiwe, arafise uburenganzira ku gitereko ciwe. Mbega ashatse kuvyara umwana umwe, umugabo azomutegeka kuvyara abana 10, kandi abana 10 basinzikaza n'umubiri wiwe n'amagara y'uwo mudamu. Mbega umudamu afise uburenganzira bungari ku mubiri wiwe mu rugo. Mwibuke yuko deuxième vague ahanini igamije kwiganzura k'umudamu haba mu rugo haba mu kibano. Iyo ntambara yari kwiragwana rero niho hatuvuga ibintu bya contraception, ibijanye no kulimita ama naissance. Bamwe mu bariko baranyumviriza barakoresha kumbura ama contraceptif kandi
iyo ni intambara abadamu bagwanye mu myaka ya 70 byari bigamije kuguhereza uburenganzira umudamu ashobore kugira novuga nti le contrôle sur son utérus, agira uburenganzira ku gitereko ciwe. Ariko iyo ntambara y'imyaka ya 70 iza kugira novuga nti uburemere burenze urugero mu myaka ya 90, aho umudamu avuga ati ubu rero sinkeneye gusa uburenganzira bwo kuvyara abana ashaka, sinkeneye umugabo gusa antegeka ngo uzomvyarira gushika jewe ndakubwiye ngo uhagarike. Oya, mu myaka ya 90 aho umudamu avuga ati nshatse kuba n'undi mudamu urambuza urampagarika, hatangura rero kubaho ibijanye na orientation sexuelle y'umudamu mu buryo burimwo umwidegemvyo urenze urugero kandi udahwanye n'ijambo ry'Imana. Uno munsi mu kiganiro ca Féminisme haravuga ivya 4e vague, aho benshi bayita la vague numérique, aho ahanini hakoreshwa science ari itanga identité y'umuntu, ati umuntu ashobora guhitamo guhindura igitsina ciwe, byo twita transgender canke transgenre, aho la science, aho ubuhinga bwa none bushobora gutuma umuntu ahindura igitsina avyishakiye, agahinduka umugabo bakamugira ya ma operation yose muhora mwumva, agashobora nyene kugira novuga ni n'ama caractéristiques n'umubiri wiwe ugashobora kugira ibihimba bimwe bishobora kwerekana igitsina we yashatse yahisemo. Ibi bintu byose biza kuva mu myaka yo kuva muri 2010 nkuko abahinga bo mu gihe cyane ariko barerekana yuko hari indi vague irenze yo myaka 90 dushobora kwita la vague numérique yo kuva mu myaka ya 2010. Iki ni kiganiro ca rusange kubijanye na féminisme. Mbega féminisme iza kugira novuga nti inkurikizi zingana gute kuri ico kiganiro c'uruhara rw'umudamu mw'ishengero hagati y'abantu bakijijwe. Ndashaka mvuge kino kintu, ibijanye n'umudamu kugira uruhara mw'ibango ntibifatiye kuri iyo féminisme iza gutangura mu myaka ya 30, 60 na 70. Uno munsi ivyugo byose byakahise birerekana yuko mu mpera y'ikinjana ca 19 umwe kuba missionnaire batatu bari ko baravuga ubutumwa mu bihugu bitandukanye ku isi y'abari umudamu. Ubwa mbere na mbere hatangura kugaragara ivyo no kwita uruhara rw'umudamu mw'ibango. Ubwa mbere bitangura kugaragarira novuga nti mwijana butumwa ritangura n'ikinjana ca 19 hariya i Burayi. Imbere yaho harabayeho ukugerageza kugwana iyo ntambara, ndamaze kuvyandika mu article atandukanye kuri sa bannière nerekana abadamu babayeho mu gihe ca Martin Luther nico bavuga kuje n'uruhara rw'umudamu mw'ishengero aho turi mu kigero ca 16. Ndamaze kuvuga ibijanye n'umugabo yatanguje ico bitwa armée du salut muri 18e siècle, muri 19e siècle, muri ya myaka novuga nti ico kiganiro c'abadamu gitaranagaragara. Catherine Booth umugore wa William Booth batanguje armée du salut, niyo mbere batangura kuja ku mugaragaro kugira ngo berekane ko umudamu ashobora kuba umupastor, ashobora kuba no kumwigisha. Imbere yaho John Wesley niwe atangura kurungika abadamu ngo bavuga butumwa. Ikiganiro kijanye n'abadamu mw'ishengero ntikitangura na féminisme yo myaka ya 30, gitangura kuva hakiri kare. Rero ntibijanye nk'uko abantu bakunda kubimatanya bakabijanisha, ariko novuga yuko bitungura abantu mu mpera y'ikinjana ca 19 bisanze yuko abantu bari ku rubuga rw'ijana butumwa, abagore Imana yabahagurukije ku buryo bisanga ica gatatu c'abamissionnaire bariko baratwara ubutumwa mu mahanga, harimwo umudamu ari umwe ku bice bitatu mu bamissionnaire bariko baravuga ubutumwa. Ikindi kintu kiza kumarka nka explosion ijanye n'uruhara rw'umudamu mw'ibango si yo mouvement missionnaire gusa mu 19 nivyo twita le mouvement pentecotiste. Alors ibijanye na mpemu yera n'ingabire za mpemu yera novuga ko habaho une explosion itangurana no mu ntango y'ikinjana ca 20 bamwe basanzwe bazi nk'ikanguro rya Azusa Street hagati y'imyaka y'ubwibura amajana na gatanu i Los Angeles. Iyo mouvement icibandanya ikavyara ivyo twita le mouvement pentecotiste charismatique. Umuhinga yitwa Craig Kina asanzwe afise kahise mw'ishengero rya Pentecote rya Assemblée de Dieu, niwe avuga ati ubwidegemvyo wa mpemu yera niwe watumye abagore bisanga bariko baragira uruhara mw'ishengero bifatanye n'ikanguro ryadutse mu kinjana mu ntango z'ikinjana ca 20 no mu mpera y'ikinjana ca 19.
rero ngerageje kuvuga novuga nti amafacteur abiri akomeye cyane atuma habaho novuga ni ouverture naho imbere yaho habayeho utwigoro tugerageza gusubiza umugore uruhara rwiwe mu ibango novuga yuko biza gusunikwa na le mouvement missionnaire yo mu mpera y'ikijana ca 19 hamwe na mouvement pentecotiste yo mu ntango y'ikijana ca 20 no mu mpera y'ikijana ca 19 neganije muri aya majambo asanzwe umugore kugira ngo agire uruhara mu ibango birafitanye isano n'ingene abantu batahura l'urgence y'igikorwa igituma umugore yisanga ariko araba missionnaire mu burere butarashirwa n'ijambo ry'Imana nuko bisanga hari ubukene budasanzwe atabakozi bahari naravyanditse kuri article ya kuri Sabanier nanditse le 8 mars ku munsi mukuru w'Abadamu ushobora kuri Sabanier mukabona amarticle yanje maze kwandika kujana kino kiganiro alors ndiko ndavuga yuko abadamu bisanze bategerezwa gukora ivyo abagabo batariko barakora mu gihe hariko harabaho urugamba rw'ijana butumwa mu mahanga nkiri kuri iyo point nsindagire kino kintu iyo hari ubukene bw'ijambo ry'Imana iyo hari iyo abantu batahura l'urgence y'ubutumwa bwiza iyo abantu batahura gushika kuri uruhe rugezo abantu bariko barapfa batumvise ijambo ry'Imana ntibaraba ngo mbega uyu muntu n'umudamu canke umugore reka ndabahereza akarero nk'ubu unye hano hantu turi hoba hagira hasambuke ibombe hanyuma hagaca haza umugore akaza kutuburira akatubwira ko ahantu mu masegonda 30 hagira hasambuka ibombe kandi wewe abona ahantu iri ashobora kuja kuyigira kuyugurura kuyidesamorsa kubera ari kibazo c'urupfu n'ubuzima no kubaho nta numwe yovuga ngo uyu mudamu ko ari wari korabivuga ngo reka ngo twofuma dupfa ko umudamu ngo aza kutubwira ibijanye n'iyo bombe ngo tunamwemerere ngo ayidesamorse ari we wenyine azahira kubera ikibazo ari c'ubuzima urupfu n'ubuzima iyo abantu batahura ubutumwa bwiza nk'ikibazo c'urupfu n'ubuzima ivyo kwihinguza nimba ari umugore canke umugabo ariko aravuga niba bigifise agaciro ikintu kiba gikomeye iba ari l'urgence y'ubutumwa bwiza muri ico kibanza ariyo mpamvu tubona yuko uruhara rw'abagore rwarushiza kugaragara mu bibanza birushiriza kugaragaramwo l'urgence y'ubutumwa bwiza nk'ibibanza missionnaire bikeneye gutwarwa mu ijambo ry'Imana ica kabiri umwidegemvyo w'abadamu mw'ibango urafitaniye isano n'ikanguro iyo ahantu hatari kanguro abantu barihinguza kuko iyo ahantu hatari kanguro abantu bagendera ku structure iyo ahantu hatari kanguro abantu baraharira kubijanye n'inzego cane ariko iyo ahantu hariko haragaragara ubushobozi bwa mpemu yera nakajagari ntimumenya urumva umwe wese akora ico nk'ibyo ariko aramubwira ivyo rero novuga ndiko l'explosion pentecotiste charismatique yo mu ntango y'ikijana ca 20 n'impera y'ikijana ca 19 vyaraterereye gose cyane kuko aho ahantu hari umwidegemvyo wa mpemu yera ibiganiro vya ninda ariko aravuga afise igitsini cyahe ntibibaho kubera mpemu yera aba yasendereye aho hantu kandi ahatembesha ubushobozi bwiwe nk'uko we ashaka nk'uko we by'ukuri yabihisemo ahisemo gukoresha umugore kubera abo bantu baba bari munsi y'ubushobozi bwa mpemu yera baba bari munsi yo kumvira mpemu yera avuga ati nimba Imana ihagurukije ujya mugore jewe ndinde kugira ngo ndabihakane abantu baba bari muri ico kirere ca mpemu yera bituma n'ico kiganiro kidahera kijanye n'inda ariko aravuga kitaba kigifise akamaro ndiko ndangiza rero ku majambo ya John Stott twahereye kuri stereotype ku ciyumviro atari ico kivuga kiti abantu bemera uruhara rw'abagore mw'ishengero mwibango n'abantu batwawe n'ivyumviro vy'isi vya féminisme nerekanye ko kahise kerekana yuko féminisme atari ivyara kino kiganiro naho féminisme iza kuza mu nyuma kumbura ikazana n'ivyiza hamwe n'ibibi biza guterera kumbure muri kino kiganiro bwa kabiri nerekanye ingene le mouvement pentecotiste hamwe na le mouvement missionnaire ari byo bigira uruhara runini cyane mu guhereza ikibanza abagore muri mwibango ndangize ku majambo ya John Stott asanzwe azi nk'umuhinga w'ijambo ry'Imana asanzwe azi nk'umuntu Imana yakoresheje n'umwanditsi w'ibitabo byinshi yarafashe kubijanye n'ikoraniro bita Lausanne Covenant yarafashije kubijanye no gutunganya abanyeshuri gusenga kw'abanyeshuri no kwiga ijambo ry'Imana no gushikira abantu ngo bahinduka abigishwa ba Kristo mu makampus makaminuza John Stott asanzwe kandi azwi nk'umuntu
yaterereye rwose cyane ku bijyanye n'ibindi bibazo bitandukanye bihanze ishengero, bihanze n'isi, atari gusa iby'ivugabutumwa. Ngaruka kuri we mu gitabo yanditse mu myaka ya 90 muri icyo gihe nyine ariko haraba ibiganiro byinshi ku bijyanye na feminisme. Yandika avuga ati ibijyanye na feminisme, nashaka kubwira abantu yuko yaba feminisme ibijyanye n'uruhara rw'abadamu, cyaba ikiganiro kiriko kirabera mu kibanza cy'abantu badakijijwe cyangwa cyaba ikiganiro kirabera mu ishengero, nashaka kubwira ko feminisme ipoza de question, itubaza ibibazo bikomeye ishengero ritegerezwa kwishura. Ati abantu batari bakeyi biraborohera kuvuga bati feminisme ni nk'imodokari yo mu gihe ca none, imodokari y'ivyumviro vy'isi. Iyo modokari aho amashengero ajana n'ibije atubakiye ku ijambo ry'Imana, aca asimbira muri iyo modokari akagenda. Atariko Jesu uko ndabibona, ntahura feminisme yuko itubaza ibibazo tutegeza kwishura, ibibazo bikomeye ku bijanye n'ubutumwa bwiza, ibibazo bikomeye bijanye n'urukundo, ibibazo bikomeye bijanye no gucungurwa, ibibazo bikomeye bijanye n'ubutungane. Ati dutegeza kwishura ku bibazo, mbega jewe ndinde nk'umugore, ndinde nk'umugabo, mbega uruhara rwanje n'urwahe, mbega agaciro kanje n'akahe, mbega ndiki, mbega mpamagarirwa iki, mbega igikorwa Yesu yavuze ku musaraba kivuga iki condi nico mpamagarirwa gukora, mbega ni gute nobana n'uwo tudasangiye igitsina mu buryo bumwubahisha kandi burimo ubutungane n'ubugororotsi. Ati rero ivyo bibazo vyose ishengero ritegeza kuvyishura ritarinze gupoperanya, rivuga ati ico kiganiro ni icisi, ni ibibazo bikomeye rutegeza kwishura kandi twisunze ijambo ry'Imana. Mu biganiro bikurikira tuzobandanya twagura kino kiganiro, mukurikirana ama episode yacu 10 ku bijanye n'uruhara rw'abadamu, haba mu gihugu, haba mu kibano no mu miryango, haba mu ishengero. Imana ibaheze kwezi. Turi umuryango w'imwemu wunzwe n'isezerano, kugira ngo twifuze kandi dukurikirane kunengeserezwa n'Imana mu butatu, kubw'impinduka irama, kubw'icubahiro c'Imana arico munezero wacu muri Kristo Yesu.